Ke men abo siudadano ku ta bestel por ta un be pa luna algo for di Amazon, awo e pueblo, e gobierno aki ke bai hinka man di pueblo pa saka e plaka ei tambe. E kachi kachi ku bo tabata spar pasobra bo no por kumpr'é lokal, bo ta bisa tende mi ta kumpr'é einan pasobra einan mi ta yama barata, awo gobierno ta bai dal bo un BBO riba dje. Anto e ta bisa e komersiante, No, pero mi ta hasié pa nan por kumpra serka bo. Pero ora bo mira ki gobièrnu ta bisa nos den parlamento, e ta bisa tende for di e medida aki di e 7% aan de grens, nos ta bai saka 40 miyon èkstra. Hasi bo mes pregunta, siudadanonan, ken ta bai paga e 40 miyon èkstra? Si 7% di loke nos ta importá komo siudadano ku no ta pagando BBO awor ta bai trese 40 miyon pa gobièrnu, esei ke men ku gobièrnu ta skat, 7% ta 40 miyon, esei ke men 100% ta 570 miyon nos komo siudadano ta importando na e momentonan aki ku nos no ta pagando BBO riba dje. Boso ta kere esei ta realístiko? Boso ta kere ku e pueblo aki ta tresiendo for di Amazon, di Alibaba, di tur e lugarnan ei, mas di 570 miyon? Kaminda nos tin ku bai paga 7% pa nan haya 40 miyon mas pa aña? Ami no ta kere esei. Pero kiko nan a bereken? Ku si tur komersiante tin ku bai paga aan de grens 7%, Anto nan ta bisa nan tende, den e promé luna bo ta haya loke bo a paga bek kaba. Pero nan sa ku e produktonan ta bai subi. Anto e ora ei e 7% ei aan de grens no solamente ta bai trese pa esunnan ku ta kumpra di afó, pero ora e produkto subi den e supermarket, den e tienda, den kualkier en ku ta duna servisio, e omzet di e kompania ei ta subi, e ora ei e BBO ku ta den merkado tambe ta bai subi pa gobièrnu. Anto asina nan a bereken ku nan ta bai haya 40 miyon. Pero nan ta gaña e komunidat i nan ta gaña e komersiante ku pa abo e ta nifiká nada. Pero si e no ta nifiká nada pa ningun hende, splika e pueblo kon bo ta bai haya 40 miyon èkstra. Anto al final, pa mi no hasié muchu largu pasobra nos por papia oras i oras tras di e medidanan di e gobièrnu aki. Si bo mira regulacion di BBO na 2018, 19, 20, 21, 22, 23, e hendenan aki a coy for di bo saco pueblo mas di un biyon florin na BBO extra di loke nos a lag'é atras na 2017. Ora bon, mi ta di konta BBO den su totalidat. Mi ta konta BBO ku nan a oumentá den e último sinku seis añanan. Mas di un biyon nan a chika for di bo saku. Kiko bo a haya p'e? Kiko abo a haya p'e? Un trapi ku ata a paga na San Nicolas? Shete minister ku tur e parlamentarionan por wak un trapi bieu ku a wòrdu renová? Esei ta loke bo a haya den seis aña? Kua proyekto bo a haya? Nada e hendenan ku hasi. Esei ta e tristu realidat ku nos ta biba den. Pero na final, awor ta bin BBO aan de grens i ora bo mira diskushon, komersio, sindikato, parlamento, nos tin ku pas'é promé ku dia un pasobra nos a primintí Hulanda ku nos ta bai bin ku e medida aki. Ta pa seis luna di e aña aki, skucha mi bon pueblo, seis luna di e aña aki nos por haya 20 miyon èkstra. Ke men tur loke nos ta bay hasi den e siman ku ta bin kinan na parlamento pa aproba un BBO ta pa gobierno haya 20 miyon extra e aña aki, seis lunanan aki. Pero nan no ta dispuesto pa korta 20 miyon den nan gastonan. No ta dispuesto pa korta de 20 miyon kaminda papa ta kobra. Kaminda bufete di Cruz Wever en Ruiz ta kobra miyones. Kaminda tur e koordinadornan, friends and family ta kobra miyones. Outonan karo di mas ku 160 mil, nan no dispuesto pa korta nan. Viahenan ku ministernan ta yega na airport, tek otro, un ta subi, otro ta baha.